Cɛ nɛr kɛ mal ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ala wä bä ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ cä bi jany live ba raar kɛ kui̱dun yɛn nɛy diaal kɔn diɛɛr kä social media. Tin cia ŋäcɛ kä mi thiecni ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä yɛ moc kɛ, bä yɛ brief ɛmääth. Bä bɛ raar kɛ min cia liŋ wä ci tuɔɔr rɛy dhɔaaran kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛnan mi wä run kɛ run waŋ. Ko̱r ɛnan ci tuɔɔr rɛy lɔɔkä kä nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ dee ni ja̱a̱ni. Dee ni ja̱a̱ni kɛnɛ gaat nuääri. Ala kumɛ jäŋä min nyieny kɛ nuääri. Ko̱r ɛnan cia liŋ mɛ nan ba raar kɛ yɛn. Cia thiec kä nɛy ti ŋuan kɛnɛ täämɛ tɛkɛ mi go̱o̱rɛ wä bä lar yɛ. Kä la latdä jɛn i̱ ciaŋ. Mɛ te kɔn thi̱n ɛ jɛn ɛ ko̱r kä ko̱r. Cɛ ciek kɛ naŋ nyal cäŋ. Mi la ji̱ ka raar kɛ thiaŋ kä bikɛ cop bakä kɛ run waŋ. Ba ŋa̱cni jɛ ɣöö jɛn i̱ nyamɔ ca la yiëk kä thiaŋ. Bi ciɛ man ŋa̱cni jɛ tin kɔn ɛ ca kam ɣɔk. Ɛn ɣöö nyaadiɛn min cɛ wä cɛ cop bakä mi nan kä jɛn i̱ cɛ tekɛ yiëë today ciɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ala ko̱r. Ɛ mi la go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ tekɛ ta̱a̱y. Yɛn i̱ tin kɔn la cua pɛth yɛn bia cu guiy dɔ̱ŋ ci ɣɔw cɛ guut. Ɛ yɛ lueekä kɛnɛ mɛ. Ka̱n nɛ jɛ ɣöö jɛn naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɣöö mi te kɔn thi̱n ɛ ko̱r. Kä ko̱r mi kän ɛ pɛn guäthdɛ jiäk ɛ ɣöö ruac na thi̱n. Ɣän ba raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö jiök ɛ yɛ ɣöö ko̱r nan ca tɛr ɛ walɛ. Ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r ca tɛr ɛ walɛ gaat kɔn ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ala ɣöö ɛn tämɛ cä bäk raar kɛ ɣöö jiöni yɛ result ɛ jɛ nɛn. Jiöni yɛ ko̱r jaa thi̱n ŋot ɛ kuɛ continue. Kä wee nɛn ɛ kuɛ continue kɛ jɛ. Ŋot ɛ la ɣöö jɛn thilɛ kui̱ kɛl mɛ ci rɔɔdɛn kuɛɛr thi̱n. Ala gua̱th ti kɔn ca rɔɔdiɛn buɔ̱k kä kɔn. Cä bi bɛ raar kɛ kɛ ba lar ɣöö cɛ rɔɔdɛ buɔ̱k gua̱a̱mɛ ɛn ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk yɛ dɔ̱ŋ dee nɛ kɔn nyɔk kɛ bua̱a̱k kɛn. Lakin mi ba lar yɛ gɔaa ɣöö ko̱r jaa thi̱n. Aniɛn ko̱r ɛnan ɛ tuɔɔk kɛn ɛmɛ wee run ɛ kɛ run waŋ ni kɛ thaap bä kɛl kɛ yɛ kä Africa ma aniɛn tämɛ te rɔy thokdan ɛ jaa thi̱n. Gua̱thni kɛ diaal ti kɔn ala tuŋ diaal kɔn cɛ ben kɛ kɛ. Min ba lar kɔn ɣöö kɔn diaal cuanɛ liŋ ni result mi cuali ɣöö banɛ liŋ ni jɛ ɣee i̱ jaa ci pɛn thi̱n. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö gaat kɔn ka ko̱r. A te ni kɔn palä. Kä li̱emnɛ kɛ ɣöö jɛn män ni gua̱n ɛn a wä duun yɛn ɛmɔ lat kɛ kɛn ɛ wee wä thuɔ̱k thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn mi wee wä pɛn guäthdɛ bɛ pɛn guäthdɛ ba kɔn yɔ̱t kä kɛn. Ci ruac kɛ kɛ gua̱a̱r duŋ ti di̱t ni nɛmɛ bä kulɛ bä raar. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ bä ɣöö yɛn diɛɛr yɛn. Ci ruac kɛ kɛ ruac mi duŋ ti dɛ lɔ̱ŋ kä ruac ca la̱r ŋä kɛn ca jiöni ŋä ɣöö kɔn ɛ ko̱r. Jiöni kɛ kɛ nɛy diaal kɔn i̱ cal kɛ nɛ kɔn ɣöö ko̱r jaa thi̱n kä rɔɔdɛ kar cuɔ̱ŋ. Thilɛ mɛ ba la̱r yɛ kä tin diaal kɔn tuɔɔr i̱ ko̱r la result ko̱r ciɛ ba la̱r yɛ ɣöö jaa pek wi̱nɛ nɛ lakin ko̱r jaa thi̱n. Kä gua̱a̱th nyieeny ko̱r thi̱n ɛn täämɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. A jɛn a Akobo West ɛŋä yɛn ɛmɛ ca naŋ ɛnɛ kɔn ni cieŋ ɛ dan. A jɛn i̱ cikɛ luny jɔw thi̱n kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mën ni ɣöö tämɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Akobo kɛ kɛn kɔn i̱ te ko̱r ɛn tämɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Kä nɛy ti kɔn i̱ nyieeny kä kɛ nɛy diaal kɔn i̱ te kä wa̱a̱t kɛnɛ nɛy diaal kɔn i̱ ca run ma tëë tɔɔt te kä ŋa̱t kä kɛ kɛn nyieeny kɛ naath tɔ. An cikɛ cu rɔŋ kä kɛ kɛn dup da̱ŋ rɛw diaal kä ŋa̱rä kɔn dup ni da̱ŋ rɛw diaal pär kɛn ni ciek ɛmɛ tekɛ lɛl ɛn tämɛ pär kɛn ni. Gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Thilɛ mi cɛ ni cuany jɔw kɛn diaal ka̱n nɛ kɛn diaal kɛɛl. Mun ni kɛ gua̱a̱ bɛ thuɔ̱k thi̱n ɔ yɔ bikɛ bä raar kä ba kɔn bɛ la mi la thuɔ̱kdɛ. Ba raar kɔ bä yɛ brief kɔ ko̱r jaa thi̱n a wänä kɔ rɛy palä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ jɛn thuɔ̱kdɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ kɛ ku thuk kɛnɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur jäŋ bɛ jiɛn rɛy lɔkä. A jɛn ɣöö bɛ kɛ ku thuk bɛ cua dhɔr ɛn lɔw forever. Kä kɛnɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur jäŋä. Bi ciɛ man ni jɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱c ɣöö jɛn thil ram bi loc jɔw. Kɛn diaal ca mua̱lkiɛn tuɔm piny kä thil ram mi kap rɔɔdɛ jɔw. A jɛ ruac nan lar yɛn amɔ a ɣöö ko̱r jaa thi̱n ŋotdɛ kɛ mi wɛɛk kɛ wä nhiam. Gua̱thni diaal ɛ kɔn in te thi̱n. Pärɛ nɛ kɛn diaal kɛɛl. Pärɛ nɛ kɛn diaal kɛɛl. An cuɔ̱ŋ nɛ bum kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Mi ji̱n cieŋ mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n yɛn ni mual kɔ piny. Ɣöö jiön Kuoth Nhial ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a lɛpɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci gaat ca rɔ̱diɛn thöp. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ci gaat ca rɔ̱diɛn thöp. Ɛ jɛ ruac nɛn ba lar kɔn ɛn ɛmɔ yɛn i̱ diaal kɔn mi cieŋ ka̱n luny raar. Liɛpɛ ŋa mäni ni ɣöö ci thulu can kä duɔ̱ɔ̱r ɛ ca jɛ. Liɛpɛ ŋa mäni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn guäthdɛ. So cuarɛ pɛth kä cuarɛ jɛ guic ɣöö dɔ̱ŋ ci thuɔ̱n ɣɔw la ba raan tämɛ kɔn nɛɛni jɛ kɛ mi thi̱n kɔn kua̱r receive kä yɛ. Especially ni tin di̱t. Cuarɛ jɛ kän kɔ jɛn bi cuŋ a li̱w ni yɛn. Cuarɛ jɛ kän kɔ bi cuŋ a li̱w ni yɛn. Kapɛ ni lɔcdun kapɛ jɛ buɔ̱m. Kä ŋa̱c yɛn ni jɛ gɔaa ɣöö ko̱r jathin kä gaatkun ka waŋ ko̱r. Ciɛ jɛn. Kapɛ ni lɔcdun buɔ̱m gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ala ruac nani ca latdɛ kɛn mi nan a gua̱th tɔn nani ruacɛ kɛ kɛ thi̱n. Ca lar ɛ kɛn ɛ jɔc. Ɛ ɣöö ba la̱r yɛ ciɛ mɛ ba tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔɔdɛ ci gua̱th cop kɛ ɣöö bi wut li̱w kɛn ɛ wut. Ciɛ jɛn ca la̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gua̱th cop ɛ ɣöö bi wut li̱w kɛn ɛ wut. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ liɛpkɛ kɛn ɛ jɛn ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ liɛp kɛ kɛn cɛ pɛn thi̱n. An min cɛ pɛn thi̱n ga̱n ɛ thok dan thi̱n mäni ɣöö kɛn cikɛ ben kä kɔn. Mäni ɣöö cikɛ ben kä kɔn ba kɔn update ɛ kɛn. So buɔ̱m nɛ tet ce̱tkɛ min bum kɛ tet kɛn diaal ca mɔl yɛn yath piny, Bor Cäär cɛ mɔl ɛ cɛ yath piny. An ma bi Bor Cäär buɔ̱ɔ̱kɔ. Kuoth ɛ la kuoth wei dɔ̱ŋ cɛ bä buɔ̱n i̱ Bor Cäär. A jɛn thokdɛ nɛmɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ la kuanykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ forever. A jɛn thokdɛ nɛmɛ. A jɛn thokdɛ nɛmɛ. Mäni ɣöö jɛn ɛn a lar a yɛ wanɛ palä ni kui̱ cieŋ amäni ni kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Wanɛ palä kɔn diaal. So ruac mɛ jɛn ɛn a nöŋ a raar. Ɣöö li̱emnɛ mäni ɣöö ca kɔn ka̱m full update ɛnɛ kɔn. Ba raar kɛ yɛn diaal kä ta̱a̱ kɛ ŋa̱th. Okay, ŋän ta̱a̱ kɛ ŋa̱th. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci gaa lɔkä bi ri̱n kä jɔk kɛn ba ri̱n kɔn jɔk ɛ kɛn. Ala thok kä duɔ̱ɔ̱r la bɛcɛ la bumɛ. Ala thok kä duɔ̱ɔ̱r la bumɛ. Ŋa̱thɛ jiɛ gɔɔk wä gaa lɔkä. Gaa lɔkä ca bi juɔcni kɛ pa̱a̱m. Kɛ päm mi ci cop thi̱n. La cua bäŋ mi näk ni ji̱ la cua bɛ bi näk ni ji̱ thi̱n. Kɛn ca bi pi̱em ni kɛ pa̱a̱m kɛn ba pi̱em ni gat jiäŋ pa̱a̱m kɛn. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial wä bɛ la̱t inɔ mɔ. Gua̱thni kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n ta̱nɛ kɛ ŋa̱th kɛ wä mɔlɛ ca yiath piny ɛ gaa lɔkä. Ci gaa lɔkä mɔlɛ bi gua̱th kɛ wä jɛn bɛ jɔk riet gat jiäŋä. Ko̱mi nan te wanɛ mɔ jɛn ɛ yak ci wuni rɔ̱diɛn thop. Ci wuni ca rɔ̱diɛn thop. So jɛ ruac mɛ mɛn bɛ kaŋ a raar Division 20 bi ba buɔ̱m nɛ tet. Buɔ̱m nɛ tet gaat kɔn buɔ̱m kɛ tet. Ca telephone kɛn ca nyɔk kɛ gäni kɛn kä ca ŋä jiök kɛn wä lo̱o̱ do̱r kä social media. Ca ŋä yɔt kä kɛn kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet ca ŋä jiök lo̱o̱ do̱r kä social media jiöl kɛ wä cuarɛ diɛt cäŋ mi nɛy bɛ raar i̱ muɔlä. Bɛ wä ki̱n mi bär bɛ naŋ koc jɛn kɛn nɛy ti kɔn ci bɛ rɛy dhɔran ŋuan kɛ. An bikɛ bä raar kɛ mi la thok kä duɔ̱ɔ̱r cikɛ bä raar ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ bä raar kɛ mi nyop nyop no. A jɛn a lar a yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn gua̱n an bä pek thi̱n bä ruɔt kä ga̱r raar. Cuŋä yɔt kä kɛ telephone kä wieeki. Cuŋä yɔt kä kɛ telephone kä wieeki. Thilɛ mi pa̱rkɛ. Thilɛ mi pa̱rkɛ. Kä cä go̱o̱r kɛ ram mi nyuɔ̱n mi bi ruac kɛ ŋa̱r ɛ nyuɔ̱n cä yɛ go̱o̱r. Cu bek kɛ ŋa̱l a wä bi ruac nyuɔ̱n mi wä ruac nyuɔ̱n bi ga̱r raar bi bɛ lɔk. Cu ruac nyuɔ̱n. Mi nɔn wä yieen mɔl piny ciek kɛ mi cɛ mɔl cɛ yath piny gat mi ci dap kä cɔwdu. Ciɛ jɛn. Ɛ ciek yiet ɛ käp kɛ kui̱ cuadɛ. Kä ɛ ciek yiet ɛ käp kɛ kui̱ gatdä mi cɛ cɔt. Gaat diaal kɔn te waŋ köör ɛ täämɛ. Kuanɛ kɛ claim tetdɛ gua̱n jiäkni mi cɔal i̱ cɛy-tan i̱ cɔal i̱ wur jäŋä. Ka̱mnɛ kɛ raar tetdɛ dɛ guɔ̱ɔ̱rnɛ näk kɛ kɛ pal. Thilɛ mi cɔal i̱ wiee. Lia̱a̱ wurä. Di̱t ni jɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi mundɛ bɛ duɔth thi̱n. Mun ni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ka ko̱r kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛ ɣöö ba gaatkiɛn ba kɛ ka̱m raar rɛy kä mɛ tekɛ thi̱n. Kɛn diaal päär kɛnɛ. Päär kɛnɛ ciek kɛ yɛt kä da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ täämɛ ma te ruac thokdanɛ. Thilɛ gua̱a̱rdiɛn mɛ ci rɔɔdɛ yuɔth jɔw wä nɛnɛ. An kɛ ŋa̱thdä kɛ jɛ. Ci kuäärä Kuoth cɛ kɔn bi jakä ɣöö ba kɔn bi kɔn bi te ni kɔn inɛ. Ci bi wä ni kɔn inɛnɛ kɛn bi wä ni kɛn inɛ. An bi thaak bɛ pɛn thi̱n. Thank you so much, guys. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ bä luny raar. Mi wa kɔn ni nyɔk kɛ käm pull up dee bä luny raar. Kä mi wa wä kän ala ɣöö thilɛ mi bä kä kɔn a walɛ cäŋ bä kɔn naŋ ni naan diɔ̱k cu diɛɛr kä cuŋä yɔ̱ɔ̱t telephone. Cu diɛɛr kä cuŋä yɔ̱ɔ̱t telephone. Cɛ duth thi̱n ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bɛ com mänä ni gua̱a̱th ɛnan a wä kɛ wä thuɔ̱k thi̱n ca lar a ɣöö bi nɛy wä thuɔ̱k thi̱n gua̱a̱th bi nɛy wä thuɔ̱k thi̱n ɔ. Ɣän bia report cu liɛŋ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th bikɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɔ ca lar kɔn a kɛn ɣöö banɛ report cu liɛŋ kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ani thank you.